Кымыстаах чороммуну тутаммын, Алгыстаах ырыабыны туойдарбын, Сарсыҥҥылаах сайдам саргылаах, Сахам сирин таптыыбын. Дойдум мүөттээх салгына, Чэбдигин ыраан тыынарга, Тыаларда хаста дойдугар, Сытыытын көччүн сиксийэр, Кымыстаах чороммун тутаммын, Алгыстаах ырыабын туойдарбын, Сарсыҥҥылаах сайдам саргылаах, Сахам сирин таптыыбын. Үйэлэртэн күн бүгүн сиргэ-уокка сүгүрүйэммит, сири-туому тутуһан, күн дьоно ордох үҥкүүлээн, кыымыстаах чороммун тутаммын, алгыстаах ырыабын туйдарбын, Сарсыҥҥылаах сайдам саргылаах, Сахам сирин таптыыбын. Үтүө күҥҥэ бу тапталлаах оскуолабыт өрөспүүбүлүкэ лицейин алаһа дьиэтигэр араас сылларга үөрэммит выпускниктар, учууталлар бука бары тоҕуоруһа мустаммыт, куорсун анньыбыт тапталлаах үөрэхпит кыһатын туһунан Сабыс-саҥа буруолуу сылдьар кинигэ сүрэхтэниитигэр, биһирэмигэр мустан олоробут. Үлэ буоларын быһыытынан, дьэ, быйыл бу бүгүн кинигэбит бэчээттэнэн таҕыста. Кэрэ бэлиэ түгэнинэн күндү доҕоттор, бэйэ-бэйэбитин дохсун ытыс сыыһынан эҕэрдэлэһэн туруохтаахпыт. Сүрүн үлэни-хамнаһы ыыппыт дьоммутун, ол курдук кинигэ сүрүн редакторын, оскуолабыт дириэктэрин Уйбаан Уйбаанович Шамаева баһаалыста сыанаҕа манна кэлэрин олорорго ыҥырабыт. Уонна оттон бу кинигэ тылын-өһүн чочуйууга эмиэ сүрүн үлэни сүкпүт саха тылын литературатын учууталын Игнатьева Саргылана Ивановнаны ыҥырыахпын баҕарабын. Биһиги выпускниктарбытын, үлэһиттэрбитин ол курдук промышленность уонна геология министрин оскуолабыт выпускнигын, Горнай улууһун баһылыгын Андреев Никита Викторовиһы Сенеры уонна бүгүҥҥү бу оскуолабытыгар Республика лицейин аактабай саалатыгар бука бары Оскуолабыт үйэ хандаах үбүлүөйүн үрдүк таһымнаахтык ньиргиччи бэлиэтээбиппит уонна оттон бу онно туһуламмыт оскуола үйэ хандаах олоҕун суолугар кини хайдыытын, кэрдиис кэмнэрин, түһүмэхтэрин, выпускниктарын ситиһиилэрин үлэлээн ааспыт дьоммутун-сэргэбитин. бу кинигэҕэ барытын тиһэн, суруйан киллэрдибит. Онон биллэн турар, бу маннык улахан кэрдиис кэми хабар улахан таһаарыы үгүс күнү-дьылы, сылы-хонугу эрэйэр улахан дьоһуннаах үлэ буолар. Оттон кинигэбит тахсыбыта, тахсан бүппүтэ нэдиэлэ буола илик. Эрдэ барыта тахсан бүппүтэ. Онон биһиги сылааһына итиитинэ бу туохпутун, кинигэбитин дьоҥҥо тиэрдэр үлэни саҕалыаххайын диэн буолбута. Сөп. Оннуттан бүгүн бу кинигэбит сүрэхтэниитигэр кэлбит бары ыалдьыттарга биһиги коллектив аатыттан махталбытын биллэрэбит. Оннуттан бу маннык түгэннэр оскуолаҕа сүрдээх улахан суолталаахтар. Биһиги онтон туохтук ол театрынан эҥин диэн буолбакка сэмэйдик бу бэйэбит дьиэбитигэр-уоппутугар оҥоробут. Сөп. Оннуттан бу кинигэни оҥорууга улахан кылааттары киллэрбит дьоннору биһиги бэлиэтиэх тустаахпыт дии саныыбын. Онуттан аан маҥнайгынан Андрей Андреевичка бу биһиги кинигэбитин компьютерга таҥаан оҥорбут киһитигэр махтал суруккун эһиги тыстыһыгар Үс киһи бу текстка үлэлээтэ, сүрүннээн. Ону буоллаҕына, бастатан туран, сахалыы суругун редакторыгар Саргылана Ивановна Игнатьева биһиги махтал суруктун тутарбытын эһиги аатыттан Бу кинигэни оҥорууга Зоя Петровна отой баартан атаҕар көмөлөспүт. То кырата үс сыл буолла. Аа, үс сыл кэриҥэ бу кинигэҕэ үлэлэспит Любовь Николаевна Гороховаҕа махтал суругу туттарыгар буолла. Чэ, оттон дьэ, отой улахан ытыс тыаһыгар диэххэ, овация буолуохтаах. Бу кинигэҕэ туох баар дууһатын үс сылын биэрэн үлэлээбит бу манна олорооччулары барыларын кэриэтэ нуучча тылыгар үөрэппит Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Зоя Петровна Холбороваҕа туттарар туттарында. Оттон ханаабыппыт бу остуоруйабытын, оскуолабыт остуоруйатын хайда эрэ увековечить диэн. Онон буоллаҕына, онтон ыла дьэ кып-кыралаан материал хомуйаммыт, выпускниктарга тахсаммыт, урут үлэлээбит учууталларга тахсаммыт, бу үлэбитин саҕалаабыппыт. Бу иннигэр оттон икки эмиэ кыра кинигэлэр бааллар. Биир буоллаҕына 30 сылбытыгар тахсыбыта, биир 45-питигэр. Ол кинигэлэри подступы диэххэ бу кинигэҕэ сорох материаллар хатыланаллар, к сожалению, потому что урут үлэлээбит уонна үөрэммит оҕолорбут сорохторо суохтар. Биһиги кэкиттибиттэн туораабыттара, ол иһин итиннэ. Ол кинигэттэн киирбит статьялар эмиэ бааллар. Кинигэбит оттон ис тутула ити тутан олоробут бары тоҕус түһүмэхтэн турар диэххэ сөп. 72-ттэн 22 сылга даже где-то 23 сыллаах информация эмиэ киирбит буолуохтаах. Уонна түөрт маннык периодтарынан араарбыппыт. Манныгы ханаабытыгар икки кинигэни таһааран наһаа халыҥ ити кырдьык халыҥ кинигэ таҕыста. Оҥкобутун икки кинигэнэн аахтаран таһаарбыппыт икки сериялаах сүрдээх ыарахан буолан тахсыбыта. Стоимостьтаах кинигэни 2100 солкуобайга тутан олоробут. Итини биһиги бааппыт дии саныыбын. Сүрдээҕин үөрбүппүт. Онон манныгы кинилэр үчүгэй баай көрүүлүү олороҕут, онон дьэ үөрэн-көтөн тураммыт эһигин ылабыт диэбиттэрэ. Истэргэ эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Улахан материал эбит, уонна биһиги кыайбаппыт. Хас да киһи саҕалаан иһэн тохтообута, наһаа элбэх эбит информацияҕа, онон дьэ баалааман дии диэн тохтоон хаалбыт. Материалларбыт хороҕор эмиэ толору буолбаттар. Материал хомуйууга турбу эдэр коллегаларбар этиэм этэ боростуой буолбатах, биирдии выпускка хас да киһиэхэ тахсаҕын. Уонна Алиев Исмаил Шалбазовичка мин бэйэм үлэҕэ киирбитим олоҕу үчүгэйдик билэбин. Кини выпускниктара эмиэ сүрдээҕин өрө тураннар наһаа информация руководителлэрбит тустарынан информация кэнниттэн кинилэр кытта бииргэ үлэлээбит учууталлар статьялара онтон выпускник саҕаланыыбыт буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн Николай Дмитриевич Семенев, Александр Константинович Чиряев, Леонид Васильевич Васильев уонна бүгүн күҥҥэ биһиги директорбытынан Иван Иванович үлэлии олорор. Хас биирдии директор ото бэйэтин кыаҕынан үлэлээн кэллэ. Кыра оннук маннык моменнар бааллар этэ. Оскуола туруута уопсайынан боростуойа уоҕа этэ диэххэ, оһуоба маннык ыалларга наар сабар айдааннаах, наар хайда эрэ бу оскуола кимиэхэ да наада оһуох, тоҕо дьиэтэ уота оһуох диэн дьукаах курдук оттон ЕГУ-га олорбуппутун үгүс көлүөнэ өйдүүр. Ол гынан баран ону диэбэккэ то биһиги олох сүрдээхтик оҕолорбут үчүгэй буоланнар, мотивациялара үрдүк буолан, көрдөрүүлэрэ үчүгэй буолан уонна табыгастаах учууталлар бириэмэтигэр көстөннөр, бу оскуолабыт баччааҥҥа дылы үлэлии-хамсыы олорор дии саныыбын. Ханнык эрэ момеҥҥа туохха олордубут, ити оҕолорбут көрдөрүүлэригэр Сүрдээх элбэх көрдөрүүлэр киирдилэр, итиннэ то көрдөрүүлэр диэн буолар. Элбэх всероссийскай диэн буолуота, международный кытта бааллар. Онон атын оттон за подписью игэбит просто баран ол Зоя Петровна киирэрдэ диэн буолбатах, барыта справкаланан. Эбит бэйэбит учууталларбытыгар кинилэр бэйэлэрин информация биэрэннэр, ол кинилэр көмөлөрө биһиэхэ улахан тугу кинигэбитигэр олук уурда диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал учууталларбытыгар. Долгие годы соратником, близким другом Исмаила Шахбазовича был старший преподаватель физико-математического факультета ЕГУ Семенов Семен Николаевич. Честный, добросовестный, очень требовательный преподаватель Семен Николаевич увидел в Алиеве человека, который сумеет пробить брешь в тогдашней советской партийной стене власти и откроет первое элитарное учебное заведение в Якутии. И не ошибся. Незаметную, но необходимую, трудную работу быть всегда рядом, помогать буквально во всем, учить детей, ездить в далекие командировки с учащимися и многое другое Семен Николаевич, тогда уже не молодой. Онтон хас биирдии түһүмэххэ дьэ быһаччы эттэххэ маннык модератор курдугу аныахпыт. Ол киниэхэ тылы биэрэбит уонна кини бэйэтин үөлээннээхтэрин, ол күҥҥэ үөрэммит дьонун кытта бу сыанаҕа тахсыахтара. Коллегалар, үөрэнээччилэр, выпускниктар барыгытын бу сүҥкэн улахан үлэ түмүктэммитинэн үс сыл тухары Зоя Петровна биһиги сүгүн олордубата. Олобут историятын, историятын үөрэтиигэ, хаалларыыга түргэн суолталаах кинигэ диэххэ наада. Ол курдук бу кинигэҕэ 500 тахха страницаҕа урукку үөрэммит, үлэлээбит учууталлар ахтыылара киирбитэ наһаа үчүгэй. Киһи хос-хос ааҕа сылдьан диэбит курдук. Онон биһиги бу Эттон 2 сыллаахха, билигин Эттон 2 сыллаахха киирбит. Оскуолабыт историята дьиҥэр хараламмыта ити Бэстээх оскуола, Бэстээххэ оскуола лааҕыртан, сайыҥҥы лааҕыртан. Ол лааҕырга сылдьыбыт манна хас киһи баар? Мин көрөрбүнэн, сыра тура көрдүгүт эрэ. Көрбө сыллаах выпустар, онон көрбө сыллаах уонна Иван Борисович выпуск. Онон ити оскуолабыт историятын кыратык сыгатан аһарта хатыҥны курдук. Уонна оттон мин хаамай туохтаабытым ити элбэх этэргэ биллибэт туохтар моменттар туохха хаалан хаалаллар улахан суолталаах. Мин холобура наар биир ыйытар боппуруоһум диэн оскуолаҕа бастакы звонок хаһан тыаһаатый? Билигин өйдүүллэрэ туһаҕа 75 сылла. Бастакы бастакы звонок, Бастакы звонок тыаһаабыт эбит Леонид Сергеевич Докшан дневнигиттэн аахпыппыт, аахпытым аттан мин егер атын өйдүүр этиппинэн баран ол чуолкай чыылатын билбэт этим. 28 сентября 28 сентября 1972 года. Ити курдук туохтар моменнар аһыллан кэлэннэр, ол араас туох биллибэтэх, аты биллибэтэх тем года туохха ити кинигэҕэ суруллубуттара кинигэҕэ бэлиэтэнии наһаа үчүгэй. Уонна онтон будущем оскуолабыт биһиэхэ оскуолабыт музейа баар буоллар бэрт буолуо диэн. Оччоҕуна биһиги көлүөнэттэн туора материалларыгар биэриэхпитин сөп. Любовь Ивановская сыһыаннаах оскуолабыт музейын тэрийиигэ ханнык эрэ хос туруохтарын эрэ буоллар билигин наһаа туох улахан элбэх материал хаалан хаалбыта. Уопсайынан аамай туоруллубат улахан докумуон. Кэнники даҕаны, инники даҕаны дьон көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Онон бу кинигэ тахсыбыта үрдээх, үөрүүлээх. Уонна бу кинигэҕэ биһиги бастакы үөрэнээччилэр кэммит Эттонус ыаллар киирбиттэриттэн кинилэр биһиги тапталлаах директорбыт Алиев Исмаил Сарбас Агылы аатыттан бастакы таҥарамытыттан улахан үөрэбин уонна барыгытын эҕэрдэлиибин. Ити оскуола ырбамыша, онтон ырка, онтон ырылыйыы, уларыйыы элбэх. Арааһынай, араас кэмҥэ билигин бу араас кэм дьон олороллор, араас кэм үөрэммит, бүтэрбит дьон бааллара. Ону мен оттон туох диэхпиний, бэйэм быйыл оскуоланы бүтэрбиппит эбии онулар. Нина буолан. Ол Бионов ырааппыт эбитэ. Оччоҕо юбилейдиигин бу? Бионовпутун билиэтэйэппит айын уонна эһиги оскуолаҕытыгар оскуолабытыгар биһиги кинигэ бэлэхтээн турабыт библиотекаҕа. Онон улаханааҕы дьоннору интириэһиргии дьоннор киирэн библиотекаттан көрүөххүт эрэ. Ол баар кинигэ. Хас биирдии киһи үлэҕэр, быарыгар уонна хас биирдии киһи олоҕор элбэх сыаннаах холобура мин сэттэ уон үс сыллаах, биэс сыллаах бүтэрбитим, үһүс буукут этим. Улахан уолум Ыргааны 2005 сыллаахха бүтэрбитэ, 33 буукут этэ, тройка, две тройки, тройка, потом две тройки. Кыра уолум 2000 дай бог памяти. 12 сыллаахха бүтэрбитэ, эмиэ бу оскуоланы ырылыыны Моисей Захаров диэн. Вот онон Бу оскуоланы кытта наһаа улахан сибээстээхпит, алтыспат, арахсыспат. Оннуттан мин эһиэхэ биир этиэм этэ, Алия Палана биир наһаа интэриэһинэй сыртаалаах эбит. Кини студент оҕолоро, Якутская государственный университет физика, математика, основном математика отделыгар үөрэнэр оҕолору консер оҥортообута. Ол концердар диэн устудьуоннар ыйданнар оскуола оҕолорун кытта бииргэ задача оттаан, кинилэри кытта бииргэ үөрэнэн дьон этилэр. Ити бастакы концердары ааҕыахха холобура бааллар этэ, ол аҕана Жирков Алеша, Гурзова Галя, Коновалов Юрий, Пая Көлүөнэ концерттар ааттарыттан эмиэ итиистээх итиэннэ кэмин эмиэ концерттыырбыттаах. Уонна барыгытыгар ситиһиилэри кинигэ үйэлээх буоллун, кинигэ барыбытыгар уонна кэлэр сиэннэрбитигэр туохтан көрөннөр бу биһи дьоммут бааллар эбит диэн үөрдүннэр. Махтал. Күндү уонна кырдьык бу оскуола маннык курдук иэнигэр, эркиннэригэр саамай дьоллоох кэмнэрбит саһан сыттахтара дии. Онон дьэ бу да кинигэ хас биирдиибитигэр бу араас көлүөнэлэргэ ол кэмнэри санатыа уонутун инники кэскиллэрбитигэр эрэл кымын саҕыы диэн ис сүрэхтэн Баҕаран тураммын бу кэлэр ырыаны эҕэрдэ быһыытынан ыллаан тириэрдэрбин көҥүллэ пожалуйста. Бараммат, бороммот, баларга сырытта, баҕабын толорбут, бастыҥырыр атаспар, ааммын айҕаллыр дьоллорго тускуга, Уйан үөрэппит учуутал убайбар эдэрдири бэйэкэ бэрчиннээх сүрэхтэн эн чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Далайым удугар таҥнастан сытыахпын Таала кэбиһэн таһырдьа тааркар аралыйар сырдык айхаллаах күрдьүк айаным суолугар айхаллаан киллэргэр эдэрдири бэйэкэ бэрчиннээх сүрэхпин эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Бүгүнээҕи физмат оскуоланы Семенов Николай Дмитриевич салайбыта. Ол курдук билигин биһиги тыл биэрэбитин көҥүллээх Семенов Николай Дмитриевич үөрэнээччитигэр Перестройка 1997 сылга ити саамай дьэ үргэтиилээх ырыынакка көһүү кэмнэрин саҕана биһиги оскуоланы бүтэрбиппит 15 юбилейный выпуск. Вот ити кэмнэргэ били кинигэҕэ суруллубутун курдук 16 сыл кэлэн ааспыта. Онно холобура тыыннаах сибидиэнньэлэр олоробут диэххэ. Вот. Дьэ ол курдук анал буоллаҕына мин биири тоҕолоон диэхпин баҕарабын. Бу фуҥуша тыына, атмосферата бэйэбит үөлээннээхтэрбит биир сыл аҕа, биир сыл балыс оҕолор бары алта уончаҕа, даже сэттэ уонча буолбуппут дьиэ бастаан киирэрбитигэр вот түмсэн араас улуустартан булсан, көрсөн, билсэн, саҕалаан үөрэммит кэммит наһаа да күндүтүк кэлэн ааспыт эбит. Билигин санаатахпытына ол олус күндү. Вот, онон буоллаҕына, холобура, бу оскуола ураты тыына диэн как раз оҕолор тэҥ саастаах оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара, ол көмүс күннэр өйгө-санаа хаалыылара бу оскуоланы ураты тыынныыр эбит диэн өйдүүбүт. Вот. Онон буоллаҕына чөкүһү элбэҕи эппэккэ, бэйэм төһө баҕарар саҥара иҥэрэ туруо эбиппин, ону буоллаҕына үөлээннээхпэр. ГТРК диэн телерадиокомпания, көрдөрөр-иһитиннэрэр телерадиокомпания биир тутаах үлэһитигэр, туллар тутаах киһитигэр, ону ааһан анал дьайыы кыттыылааҕар Кирискин Акинтий Тимофеевичка Кэбээйи улууһуттан төрүттээх буолбутугар дьэрэ тыллар өстө биэриэхэйин диэн көрдөһөбүн. Эһиги тохсон Наһаа үчүгэй түгэн, кэрэ түгэн бу кинигэ тахсыбыта, онтон оҕотун сыла түргэн биэс сыла, үөн сыла кэрдиис курдук уонна мин кинигэни арыйан көрөрбүттэн, аахпыппыттан бу кинигэ Оҕолорунан, үөрэнээччилэринэн, учууталларынан киэн туттуу туоһута буолар. Манна киирбит дьон, киирбэтэх дьон мин өссө тугу гынаммын аныскы эппун биир сыллаах кинигэ киирэбин диэн толкуйдатар гына туох таһымҥа тахсабын диэн наһаа үчүгэй кинигэ. Оннуттан оскуола туһунан этэр буоллаха титулун наһаа даҕаны балысханнаах кэмҥэ үөрэнэн кэлбиппит уонна биһи улахан махталбыт диэн учууталларбытыгар наһаа да үчүгэйдик үөрэппиттэр, наһаа даҕаны такайбыттар, наһаа даҕаны ньээҥкэлээбиттэр. Сарсыарда кэлэн уһугуннараллар этэ. Уруокпут буолан эрэр. Түүнү быһа хатааччылар уһаттаан Ол эрэ буолбата буолуо Онон бу 96 сыллаах ааспыт түгэннэр бары политическай хамсааһыннар биһи эппитинэн хааммытынан ааспыттара. Онно барыбытын бу биһи учууталларбыт көрөн-истэн, туора-маары хаамарбытын, сыыһа-халты туттарбытын үөрэтэн, ыйан-кэрдэн, биһиэхэ күүстээх олохпутугар олук уурбуттара. Онон кэлин ханна да үөрэннэхпитинэ, сырыттахпытына, билигин да үөрэнэбит. Былырыын журналистика магистратураны бүтэрдим. Онон ханна эрэ математикаттан хаалаабытым. Оскуоланы бүтэрэн баран Уральский политехнический институт киирбитим. Ельцин бүтэрбит института Николай Рыжков факультетыгар үөрэммит. Аны холкутук туттарсан математикаҕа, геометрияҕа холкутук үөрэнэн, начертательнай геометрия Онтон ыһыллыы-тоҕулуу армияҕа барбыттара. Онно арҕаа дойдуга Германия службалаабытым. Онно били математик диэн көрүн артиллерияҕа анаабыттара. Командир минометного расчета диэн. Онно сылдьыбыппыт. Онтон ыһыллыы тол кэлбиттэн ыһыллыы толуу буолбут манна Матсаакка кэлбитим, туттарсыбытым. Онно эмиэ билигин Игорь Бубякин, Игорь Петрович, да? Выпускник быһааттар диэххэ Экзамен туттарарбар эмиэ Иван Григорьевич Таршуба задачалар икки геометрия боппуруоһу Ону маннык буолуохтаах диэннэр миэхэ көмүскэл буолбуттар, оттон баран ону чубатыллаттан кээспитим. Күүстээх көмө буолбута манна үөрэммитим. Онон кэллэр көлүөнэ үөрэммиттэр бу Иван Иванович Шарыктаах балайын ылбыккын, бу оҕолору эрдэттэн таланнар. Эрдэ талан баран, соччонон оҕону үчүгэйдик бэлэмниир. Тоҕо диэтим быйыл улууска үөрэнэ сылдьан, биэскэ үөрэнэ сылдьан дьон манна бастакы секретарь кэлбиппит. Халлаан буолбута дьэ онтон дьэ үлэлээн Людмила Игнатьевна Биһиги билэбит. Аймахтарыгар, баар буолбуттарына, ыттарыгар, бииргэ үлэлээбит коллегаларыгар махталбытын этиэххэ, даҕаны ити биир өттө, иккис өттө буоллаҕына Билигин буоллаҕа биһиги бу саатыттан олус долгутуулаах момент, торжественный момент буолан бэлэмнээн аҕаллым. Настатын сыта бары устан сүбэлэһэн, сыл бэлэмнээтим, санааҕа иһитиннэрбин көҕүлээн. Учителынан, дорогие друзья, учителя, выпускники, все-все, кто сегодня здесь, как же здорово снова оказаться в этих стенах. Для многих из нас она навсегда стала, эти стены стали родными. Сегодня особый повод презентация юбилейной книги о нашей школе, легендарном лицее-интернате бывшей РХМШ. Вот. С удовольствием выступаю от имени нашего 16-го выпуска 1988 года. Значит, это, как уже говорили, самые сложные времена для нашей страны были. Вот, нам надо было просто жить, учиться, дружить, искать себя и делать это в атмосфере особого лицейского, мышацкого значит, братства. И все оказались тут не просто по воле случая. Вот, интернат это, в котором мы жили вот, в 14 корпусе, вот тогда мы жили вот на пятом этаже. Самые такие вот первые встречи, первые дружба, читалки мы учили уроки свои. Вот самое, вот, самое такое место было у нас стекляшка, что вы открыли дверь не только в науку, но и в жизнь. К вам всегда можно было прийти, не просто поговорить и поделиться тем, чем-то важным. Вот, наш директор Николай Дмитриевич Семенов из тех людей, которые умеют быть не только директором, но и человеком, которому по-настоящему важен каждый ученик. Его поддержка и требовательная, заботливая, уважительная помогала нам искать новые пути, ставить большие цели, можно так сказать. Еще особенностью нашего выпуска было в том, что, было в том, что вот знаменит наш выпуск тем, что вот впервые в истории школы в нашем выпуске ученица, ну, выпускница наша получила золотую медаль, ну, окончила школу золотой медалью, это Лилия Кодинцева. Вот. Всегда она, ее учеба, ее старания были, всегда были примером для нас, можно сказать. И самый особенный герой нашего выпуска – это Михаил Николаевич Атласов. Вот хотел бы на нем немножко более подробно остановиться. Это, мы все гордимся этим нашим одноклассником. Он поступил после школы в Ленинградский университет на математико-механический факультет. Закончил его, потом после возвращения работал в Сахаинвесте. Вот, потом основал страховую компанию «Боско» и, ну, как успешный предприниматель. Вот, но самое главное, вот под его, ну, одно из главных дел, вот, он создал благотворительный фонд «Праздник жизни», вот, который помогает онкобольным детям. И также он был руководителем ну, этого павильона международной выставки Экспо в Нагое в Японии. В этой павильоне представляли голову юкагирского мамонта. Вот, Миша наш остается для нас примером не только целеустремленности, но и профессионализма и человеком огромного сердца. Вот, также он, можно сказать, стоял у истоков вот, интернет-портала ekt.ru, сейчас вот всем известного компании Драйви. Вот, он, ну, вместе работали с Арсеном Томским, можно сказать. Он тоже его как бы вклад в начале становления этой компании тоже у него тоже есть. И хочется в конце сказать, что давай мы, хотя мы разбросаны по всей как бы, стране, да, в разных уголках страны живем, от Калининграда до Приморья, можно сказать, но всех объединяет одно уважение, благодарность к нашей школе, нашим учителям, родителям, вот, всей нашей семье. Университет преподаватель. Аны бэйэбит учууталбытыгар бараатыбытынар. Аны бүтэрэн кэбистибит, это мин билиэппин эппиэттээн бүтэрэн кэбистим, аны кэтэһэн олоробут. Аны тугу да хатаан маннык билигэр тэһиэн олорбоппун. Олин балы эркичиҥнээтим, урбачыҥнаатым, аны буоллаҕына ол университет преподаватель этэр. Молодой человек, вы закончили, да? Ага. Ну давай. Оказывается, впоследствии бүппүтүм ол эмиэ Фумса выпускнига эбит. Юрий Михайлович Григорьев, билим манна буолла кэлэн олорор. Вот. Онон кини мииттэн экзамен тутта уонна экзамен тутан баран биһи туруораары гынна. Аны Степан Дмитриевич буола олорор, аны, аны Степан Дмитриевич ол Юрий Михайлович Егор бүтүөр буоллаҕына Юрий Михайлович ыйытар, уол хайда үөрэммитий? На четверку диэтэ. Да, может быть. Он билет знает не ниже пятерки. Инньэ гынан биһиги туруорда. Биэс сылынан оскуоланы бүтэрдим уонна биэс сыллаах ол совмещенный экзамеҥҥа университекка киирдим. Аны бу Тимурга хаста да эппит буолуохтаахпын арааты. Эн аҕам миин физика оҥорбута, онон миин кэһэтэбин диэн хаста да эппит буолуохтаахпын да Тимур. Уонна иккис момент буоллаҕына, бу Захаров Иван Моисеевич били маан тыл эппитэ. Ити Иван Моисеевич уола Моисей Иванович манна онус класска этэ да, Анна Ивановна? Онус класска сылдьан заключительный этапка биһиги үөрэнээччилэрбиттэн соҕотоҕун уонна бастакынан заключительный этап призера буолан турар. Онон буоллаҕына бу кинигэ презентациятын чөкчүтүнэн диэххэ Анна Ивановна эмиэ манна олорооччуларга презентациялаан кэбиһиэххэ Анна Ивановна заключительный этап призерын ииппит, үөрэппит, такайбыт учууталлартан учуутал соҕус соҕотох географияҕа. Мин этэрим манан бүттэ, барҕа махтал болҕомтоҕо кэлин. Үтүө күнүнэн күндү учууталларбыт, үөрэнээччилэр уонна выпускниктар. Биһиги сүүрбэһис выпуск буолабыт. 1992 сыллаахха бүтэрбиппит. Билигин биһиннибитинэн кэпсээбит дьоннор Наһаа элбэх били дойду ыһыллыытын хаҕана диэн кэпсээтилэр. Оттон биһиги эттэхпитинэн дьэ дойду ыһыллыытыгар биһи түбэспиппит. 1991 тоҕуон сыллардаахха, оттон тоҕуон икки сыллаахха бүтэрдэхпит. Элбэҕи кэпсээбэппит, отут кыратык кэпсиэхпит. Уонна я хочу сказать огромную благодарность Зое Петровне за такой титанический огромный труд по созданию этой книги. Это действительно не просто книга, это огромный-огромный труд. За 50 лет нашей школы там собраны все воспоминания, все самые важные даты. Так что эта книга, это как руководство будет, уже это история. Она войдет в историю, и следующие выпускники, дети, они будут оттуда даже, мне кажется, какие-то делать доклады, труды. Вот. Мы очень тепло вспоминаем Николая Дмитриевича, нашего директора, очень интеллигентный, спокойный человек, никогда не повышал голос. Он в нашем физическом классе вел математику. Зоя Петровна тогда на стыке новых времен, когда уже Шолохова мы даже не изучали, мы уже изучали Чингиза Айтматова, потом Серебряный век, только, по-моему, в наше время появилась поэзия Серебряного века, их разрешили. Вот. И даже книг тогда не было, в учебниках этого не было. Зоя Петровна какие-то журналы искала и вот нам оттуда рассказывала. Теперь слово нашим одноклассникам. Барбытын эҕэрдэлиибин, кинигэ тахсыбытынан күндү учууталларбын, выпускниктары барбытын. Ити Мария этэн аһарбытын курдук кырдьык ыһыллыы тоҕуллуу диэбиккэ дылы. Бастаан кэлэн бараммыт арай главный корпус коридордара манна полублоктар ыһыллаһыталлар, итиннэ араамалар тураллар, ааннар тураллар. Аны аудиториябыт суох, көрдүү-көрдүү хана свободная аудитория баарынан үөрэнэр этибит. Онтон биирдэ балаана бууннааммыт диэххэ. Екатерина Семеновна Никитина проректор этэ ол хаҕана кини кымньытын ньиэр коридорга тиийэн бары эрээтинэн олорон кэбистибит. Оҕолор бары кылааспыт суох, үөрэнэр сирбит суох, үөрэнэр условия суох, онон хаһан биэриэхтэ да манна олоруохпут диибит өссө. Онтон Екатерина Семеновна утары таҕыста, уонна тарҕаһын диэтэ. Николай Дмитриевич буолан ыҥыран ылла, Николай Дмитриевич мөхпүт быһыылаах. Таҕыста эмиэ уонна хайдах гыныахпытый, не могу распустить класс диэтэ Николай Дмитриевич. Ол иһин олох учууталларбытыгар сиртэн халлааҥҥа дылы барҕа махтал. Оччоттон оннук ыарахан условияҕа бу биһигини туруулаһан үөрэтин. Маннык оскуолалаахпытынан, маннык доҕоттордоохпутунан наһаа киэн туттабыт. Поблагодарить нашу родную школу за то, что дала нам потенциал для развития, для того, чтобы быть по-настоящему свободными и развивающимися личностями. Спасибо. Күндү Иван Иванович учууталларбыт, биир үөрэнээхтэрбит уонна выпускниктар. Мен 91 сыл выпускпун, ити переворот иити буолан 91 сылга биоскуола бүтэрээбитин кэннэ ровно ханна барарбытын билбэт кэмҥэ Биһиги булана последний комсомольцы Рхумушава. Вот, но биһиги биир дьикти диэн уратыбыт эһигиттэн диэн 69 сыллаахха хаамай-саамай курудой лааҕырга сылдьыбыт оҕолор биһи буоларбыт буолуо. Онно буоллаҕыннартан икки эр бэртэрэ олуттарын ааспыт уолаттар Иван Иванович Александр Константинович буоланнар бу наука лааҕыр первый плавучий летний лагерь наука 89-ка 120 оҕо буоламмыт, устаммыт, дьэ ынырыктаахай конкурс онно барбыппыт. Теплоходка рестораҥҥа аһыы-ыһыыбыт киэһэ видео салон, видеозал иһин сылдьаммыт ынырыктаахай үчүгэй матбой, фитбой мифонавтика дойдутугар мион, фион, манна мионнар, фионнар бааллара буолуо диэн наһаа үчүгэй конкурстары ааһаммыт да дьиҥнээхтии очно 9 күнү быһа уста сылдьаммыт биһи кэннибиттэн бу эһиги хас күн сылдьыбытый 14 күн уонна биһи кэннибиттэн өссө биир үстэ буолбута дии лааҕыр онон бу биһи оннук лааҕырга сылдьыбытын олох улаханнык киэн туттабыт бу ынырыктаахы улахан үлэттэн тахсыбыт лааҕыр буолуохтаах саныыбыт Онон дьэ бастаан бу улахан конкурсу баран бу Иван Ивановичтаах бастакы ФМШ-ҕа манна кэлиилэригэр биһиги учууталлар Семенов Николай Дмитриевичка үөрэннэхпитчи биһиги онтон бу биһиги бүтэрбитин кэннэ Иван Ивановичтаах кэлэннэр онно биһиги ким оҕолоробут диэтэххинэ кыракый токуйдаан мин ылар диэбитсэ ол иһин туох сапаһабый хайа да өттүттэн ыллахпытына биһиги Николай Дмитриевич оҕолоробут элбэхтэ мөҕүллүүппүт даҕаны хайҕаммыппыт даҕаны наһаа үчүгэйдик миигин ыҥыран иһин баппат соҕус этим оны иһин ыҥыран маннык туохпун ыйан биэрэр этэ суолбун диэбиккэ дылы Зоя Петровна эмиэ улаханнык махтанабын тоҕо диэтэргин били мероприятие бөҕөтүгэр ыытыттар этибитий онно сылдьаммын үрэхпин ынырыктык көтүтэ сылдьыбытым онон үчүгэй ыҥыраннар миигин кэпсэтэннэр үөрэхпин ылсыбытым Онон оттон эмиэ эһигини туйаххытын хатараммын учууталлыыбын, эмиэ математика учууталабын. Уонна оттон муҥура уох баҕабыт диэн бу биһиги икки сылбыт, билигин элбэх сыл үөрэнэр буоллаххытына икки сылбыт диэн оттон саамай-саамай күндү 15-16 саастаах оҕолор аамай өргөйдүүр кэмигэр сылдьыбыт үөрүүлээх олохпут түгэнэ буолар. Онон оттон кырдьык барҕа махтал буоллун. Учууталларбыт, күндү выпускниктар, онтон бу я нахуй не могу диэххэ наада. Бэйэм оттон билэбин, кинигэ хантан оҥоһулларын, бу бэйэм булаҕана үүнэр көлүөнэ пуондатыгар үлэлиибин, сырдык будущее поколение да. Онно кини бу тэрилтэ 30 сылын Оттон бу бэйэм астырбыттан Стручкова Яна билигин бэйэтэ улаҕана эмиэ улахан үлэни билим үлэтин оҥоро сылдьар. Ону бу сотору кэминэн мин Мой путь кончали песни прибоя Море встречает, сердце как песня летит из груди. Море, море, предан скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, ты меня дали, дали, парусом алым месяцем. Синяя вечность летят до земли, Только встречу детские сказки На синих ладонях идет корабли. Во главе барҕа махтал. Кытта бэйэм кэтик мен бу республиканскай фирма оскуола кэттис букула болор. Бэйэм боллаҕына тоҕуон үс сыллаахха Иван Иванович уонна Александр Константинович дьиэбэр кэлэннэр олох биһиэхэ кэл үлэлии кэл диэбиттэрин бэйэм тиректир школа үлэлиир буоламмын Хастан аккаастаммытым. Хайдары оскуолабын үлэлии сылдьарбын үчүгэй оскуолабын сөбүлүүр этим. Оттон буоллаҕына, дьэ биһиэхэ кэлэн биир сыл стажировка курдук диэн биир кылаас биэрбиттэрэ. Аны ити пятнадцать кылааһыгар кырсыгы үөрэппитим. Онтон тоҕус сыллаахха дьэ бу директор солбуйааччынан кэлбиттэр миигин оттон уговори гыннахтара диэн көрдөһөбүн кэлбитим. Аны кэлэрбитигэр ити булка первый этажка олорор этибит. Онно хас баал Сэттэ да оҕустуулаахтаахпыт биир күн кыра туохтаахпыт учительскайдаахпыт оттон урукку биһи саҕанааҕы санаатахха вообще шикарно олороллор биһи саҕана вообще класс тоһуох этэ биир учительскай баар этэ Оттон кэлин баран хайдах хайдах сайдыбыт диэн боппуруоска үлэлээбит Александр Константинович улахан талааннаах салайааччы Оттон бастакынан буллаҕына туох диэн баар этэ боппуруос. Библиотека боппуруоһа. Библиотекабыт суох, оҕолорго учебник да олорго тиийбатах ыарахан баҕайы. Ол иһин туохха улуукка төрдүс этээс били автовый зал кэннинэн Туох библиотека онно билигин олох улахан махтал Людмила Ивановна барахсан олох үлэ үлэлээн кинигэни оттон-мантан хомуйан библиотека оҥорбуппут. Мен анаабарга улахан ситиһии этэ ол саҕана бэйэбит библиотека оҥорбуппут билигин это оҕолор бэйэҕит библиотекатын билэҕит хайдахтаах библиотекалааххыт. Оттон буллаҕына иккис вопрос массыыналаабынныбыт, массыынабытын туруора суох. Хайдах буолуохтуй диэн буолла, вопрос ол саҥа уже Леонид Васильевич диэн ити уон иккис корпус иннинэн үс блоктаах гараж почти бэйэбит күүспүтүнэн гараж туппут. Еще мастерскойдаах онтуппут. Үчүгэй баай гаражка онтук ити туох билэбитэ көһөр ити общежитие тутулларын көтөрөн кэлбиттэрэ. Билигин гаражтаахпыт дуо? Ити улахан ситиһии биһиэхэ механаабыт Онтон буоллаҕына дьэ үһүс ол өссө ол иннинэ ол өссө биир боппуруостара. Оҕолору аһатар диэн Холобура буола биһи оҕолору бэйэтэ столовайга аһатабыт, Толуон биэрэбит, сүүрү-көттүү анньыһыы студеннары кытта. Онно ити Леонид Васильевичтаах, Иван Ивановичтаах онно улахан үлэни ыытабыт. Уой иккис корпуска бастакы этээскэ остолобуой эстибит. Өссө, по-моему, булка первый этажка не, по-моему, рупия турбут Дьэ, онно улахан махталбыт тиэрдэбит биһи ол туохпут остолобуойбут сэбиэдиссэйигэр Хардаана мааматыгар Валентина Чеевна, Афанасьева Валентина Афанасьевна Толкуова бэйэбит олох дьиэ аһын аһааммыт биһи бэйэбит учууталлар тоже аһыыр эбиэттиир иһирдэнэммит бастыы үөрүү-көтүү. Наһаа үчүгэй остолобуойга наһаа үчүгэй минньигэс астаах этэ оҕолорбут да абыраммыттара бэйэбит да абыраммыттара. Итинник отчуоту материальнай баҕа өттүнэн итинник улахан элбэх үлэлэри оҥороммут оттон үлэлээн-хамнаан сылдьыбыппыт. Оттон хас сыллаахха үһүс Билбэт. Оттон статуспут уларыйбыт эһиэнэ. Урут хотоонон, по-моему, городской оскуоланы Оттон була 92 сыллаахтан министерствоҕа биэрдилэр биһиги. Министерство статустанныбыт, инньэ гынан аренда хаччытын биэрэр буоллулар, бу үһүс этээскэ левай крылону олох правай крылону полностью барытын ыллыбыт биһиги. Вообще олох кэнээтибит, бэйэбит актовай саҕаланныбыт, онно же библиотекабыт баар, онно же оннукка олус элбэх олус элбэх кабинеттаннарбыт, онно буллаата колледжный класстарбыт библиотека кыра 10 миэстэлээх. 12 миэстэлээх кып-кыра хосторго үөрэнэллэр, оннук үөрэнэллэр, оттон киһи хараҕа ортооммут оттон олохтор главалыы министры солбуйааччылары туохтар мэр города деген болар дьоннор Үлэ пет оҕолорбут оҕолор барытыттан аһан күөттэр олох олох баҕалаах оҕолор үөрэнэллэрэ ол иһин конечно биһиги олохтук кынаттыыр буолан биһи эмиэ ол саҕана бэйэбит отуччалаах уолаттар Онтон үгүгэр мин үлэлээбит эбиппин. Холобура, Александр Константинович, онтон Леонид Васильевич, онтон Уйбай Иванович Шамаевка эмиэ мин ол зам директора, ол даҕаны биир эрэ должность баар этэ, зам директора по учебно-воспитательной работе. Үлэ хас замужтаахыный? Биэс буола сылдьыбыта диэн, мин ата оҕоҕо Оттон бу киэн туттабын, үөрэммит оҕолорбут ийэ манна дьалларыттан уонна оттон бу Балакы берем Олоҕун суолугар сайдыытыгар биир тосту уларыппыт диэн буоллаҕа улахан суолталаах түгэн буолбут онно манна түмүк сурунан олоробут ону тоһоҕолоон бэлиэтээн этиэххэ наада Валентин Павлович Миэттэ 1992 сыллаах оччотооҕу Саха Республикатын үөрэҕириитин миниистирэ Ярков Егор Петрович анал уурааҕынан бу республикатааҕы физмат оскуола аатыгар республиканскай диэн эбит буоллаҕына ол саҕана оттон Горону буоллаҕа дии куорат иһинэн эргиэр буоллаҕына анал уурааҕынан Саха Республикатын үөрэҕин министерствотыгар көһөрүллэр күн бүгүҥҥэ диэри ордук олорор дьыалата, куолута, үлэ-хамнаһа барыта баран эргийэ турар. Олус дириҥ ис хоһоонноох оскуолабыт номоҕун кэпсиир кинигэни тутаммыт олус долгуйдубут. Онон бу Зоя Петровнаҕа, Любовь Николаевнаҕа, Иван Ивановичка, оҥорсубут учууталларга дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Тобу мин тоҕон алта сыллааҕы выпускпун, тоҕон түөрт сыллаахпын киирбиппит. Тобу Иван Иванович кэмэ бу билигин оскуолабыт хайдах сайдан хайдах хайысхалаахтык үлэлээн сайдан турар бары көрө-истэ билэ сылдьаҕыт. Онон мына Иван Иванович кэмэ бу биһиги оскуолабыт эрдэ физика, математика хайысхатынан үлэлии турбут буоллаҕына, кини бу хайысхалары үлэлиир кэмигэр кэҥэппит, сүнньүн булларбыт, бу сайдан кэлбитин олоҕордубут киһинэн буолар. Ол курдук ити 1994 сыллаахха гуманитарный класс тэриллибитэ. Бу Иван Иванович национальнай оскуолалар концепцияларын таба туһанан бу физико-математическай оскуолаҕа, оттон биһиги улаана онно республиканскай колледж баар буолбута ФМШ-ны таһынан ол онно үс колледжнай класстар баар буолбуттара. Уонна онтон тоҕон сэттэ сыллаахха биолого-химическай класстар тэриллибитэ дии. Туох өссө үлэ ыытыллара, бу олимпиадниктар, медалистар, ситиһиилэрдээх оҕолор бары көстүбүттэрэ наһаа үчүгэй. Бу маны кырдьык бу бары выпускниктарга биһиэхэ улахан бэлэх буолар. Оттон лицей мин дьиэ кэргэммин кытта олус ыкса ситимнээх. Мин кэргэним эмиэ лицей выпускнига буолар, 97 сыллаах. Икки улахан уолбут лицей бүтэрбиттэрэ уонна үһүс уолбут эмиэ лицейгэ үөрэнээччи. Онон оскуолабыт биһиэхэ наһаа күндү, чугас уонна тугу маннык үүнэ сайда турарыттан үөрэбит уонна тылы биэриэхпин баҕарабын. Мин одноклассникпар биһиги оскуолабыт биир киэн туттар выпускнига буолар промышленность министрин холбуйааччыта Михаил Кириллина. Миша буоллаҕына ити колледж буолбуттарыгар биһиэхэ бэйэ салайыныытын үчүгэйдик үлэлээн барбыта. Онно бастакы президент Иванов Александр этэ. Кинилэр 95 сыллаахха бастакы Тонго республиканский колледж бастакы выпускниктара буолаллар. Онтон бүгүн бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ кэлэн кытта турарбыттан үрдээҕин үөрэ турабын. Курдук ыраах 1972 сыллаахха бу ыраах Азербайджантан төрүттээх Новосибирскай куораттан кэлэн, Академ куораттан кэлэн манна биһиги буолтулар. Бу Исмаил Шахназов кэлэн маннык оскуоланы тэрийэн, Аха сириттэн оройуоннарыттан оҕолор аҕалан үлэни тэрийбитэ уонна бүгүн уже бүһүнүс сыл. Онон булаҕына ол саҕалааһын кэнниттэн ыраах үс сыл буолан баран оскуолабыт үлэҕэ киирбититтэн бу этэргэ бу биһиниҥнээ көлүөнэлэр эмиэ кэпсээтилэр хайдах курдук үрдээх күүскэ ханаалаах күүстээх ханаалаахтык үөрэнэн үчүгэй учууталлар иитэн таһаарбыттарын кэпсээтилэр. Онон кэтик тоҕон сыллартан аҕалаан үрдээх ыарахан кэмнэр кэлэн ааспыттара. Ол онно ылы тоҕу кэмигэр эмиэ оскуолабыт улуйан туох баар ыарахан бартан бүгүн кэлэ манна хайдан турар олох үөрэбит, үтүбүт. Уонна оттон бэттэрин курдук бу оскуолабыт выпускниктара кырдьык республика таһымыгар даҕаны, Россия таһымыгар даҕаны үрдээх үчүгэй көрдөрүүлээх миитини салайааччылар да бааллар, спортсменнар да бааллар. Онон онтон учуонайдар да элбэхтэр. Онон биһиги өссө төгүл манна үлэлээн оскуолабытыгар оскуолабытын тэрийбит уонна оскуолабытыгар үлэлээбит хамсаабыт аҕа саастаах көлүөнэлэрбитин бүгүн күҥҥэ үлэлии дьон махтанан тураммыт өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйиҥ. Оскуоланы биир оскуола эрэйин, оскуола ис туругун бу учууталлар оҥороллор уонна кини салайааччыта оҥорор. Онон былаанаттан бүгүн күннэ бу Иван Иванович биһиги 95 сыллаахха манна оскуолаҕа киирбиппит, онус кылааска. Онно киирбитин бу главный корпус үөрэтэрбит, эмиэ биирдэрин курдук аудитория буолбут быһылаабыт, эмиэ ханна уларыйар сүүрэр дьыбыт. Онтон мин сааһынна бутуннартан мин биир технический класс эбитим. Технический класс эбитим, диэн булаҕына блин идэбинэн строитель инженербин бу Федор Федорович мен биһиги оскуолабыт выпускнига биир преподавателем, үөрэммитэ инженер-физический факультекка. Оннуттан ону хаҕалааммыт, хаҕалааммыт биһи тугу бугунан даҕаны бүгүн күҥҥэ техническэй хайысханан үөрэнэн дьэ үлэлиир дьон выпускниктар элбэхтэр. Уонна бүгүн Тимофей оскуолаҕа киирэрбитигэр оройуоннарга ыттахпытына дьоҕор уонна долгут лааҕырдара баар. Ол курдук холобур ахсыс, тохсус кылаастан дьоммут дэриэбинэттэн дьоммут, дэриэбинэҕэ дьоммут суругунан туох кэлэр, задание кэлэр, почтанан. Ону толорор сылла бүтэр. Ону манна кэлэннэр, сүүмэрдээннэр, олимпиада оҥороннор, онтон ону конкурс оҥороннор, үчүгэй көрдөрүүлээхтэрэ хайын мунньаннар лааҕыр оҥордулар. Ону лааҕыр бөҕө дьыппыт. Онон сүтүк махтана эбэтэ маннык курдук бу бүгүн күҥҥэ республикаҕа биир табахха баттанар уонна оттон биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ уонна выпускниктара бүгүн күҥҥэ бу дойдубут инникитин оҥорор сыллаах оруктаах дьон-сэргэ диэн олох сыспакка этэбин. Күүстээх наалаах буолун, инники дьолуһан иһин уонна билиини ылан ылан. Биһиги улууспут хаһыатыгар үлэ күүһэ диэн хаһыакка бастакы балаһатыгар суруллубут суруллубат диэн сурулла сылдьар. Онон балаҕана бу кыччыктаҕына маннык кинигэ баар буолбута наһаа улахан суолталаах. Олох хаамыытынан анараа дойдуга баран иһэллэр. Ону кинилэри кытта ол кэминээҕи остуоруйалар, ахтыылар эмиэ бүтэн иһэр курдук буолан иһэр. Онон буолан бу маннык кинигэ баар буолбута улахан суолталаах дии саныыбын. Оттон бу мин былаана ити Миша кэпсээбитин курдук науканан кэлбэтэҕим, дьиҥэр бары науканан кэлэллэр этэ. Наукалааҕынан биһи былаана Туймаада лааҕыр диэбит онно. Онно былаана бастакы международнай Олимпиада буолбута. Румынияттан кэлбиттэрэ быһыылаах оҕолор. Үчүгэй оҕолор бааллар этилэр. Биһиги былаана бастыҥнарбыт үчүгэй баатык барытын уһурдууллар дии саныырбыт. Онтон хайда эрэ хоторон хаалбыттара диэн. Онон буоллаҕына ити румыниялар даҕаны үчүгэйдэр эбит. Онтон ол кэнниттэн бу наукалары кытта көрсүбүппүт. Онно маннык лааҕыр баар эбит диэн эмиэ хайааппыт. Мин балаана иккис сылы утары ол Туймадаҕа киирбит буолар. Онно ол кэнниттэн ол күһүн балаана бу Аркадия оскуолаҕа үөрэнэ андо диэн тон кэллэҕим дии. Онтон онно булана Арбат диэн баар этэ, проспект Ленинный була. Үөһээ Бүлүүлэр тутан олороллор диэн этэ. Биһи оскуолабытыгар эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр диэн. Онно ити бу Леонид Васильевич уонна Валентин Павлович иккиэн маны Хадара модьу таҕа уолаттарыгар онно кыанар Ону буллаҕына Мишки Гамми диэн били Дисней мультига ол кэмҥэ көстөр этэ. Оруолга хайдары майгынныыллар дии. Вот, онон бу биһиги Дьиҥэр оскуола үөрэнээччилэрбит буолаайы. Ону булана биир үтүө күн ким Иван Иванович Халымба кинигэ буолла, онно интеграллар, дифференциаллар диэн баһылаан. Ону этэр, бу маны мантан маны халлыы туохтаах диир. Биир хадары быһыт олоро алла диэн курдук. Онтон ким Исангулов Руслан диэн одноклассниктаах. Ол киһи буоллаҕына олох массыына курдук оттуур. Күн аайы оҥоттоох буолан иһэр. Биһи былаана бириэмэбит өссө кэлэлиик диэбит курдук эдэрэ. Сылдьабыы, онтон балаана биир үтүө күн Иван Иванович ыттаҕа бүгүн көрдөрүм диэтэ. Көдөрөөччүлэр балаана Руслан уонна аҕыйах өссө ыччаттарбыт көдөрөллөр, биһини балаана суох диир. Онтон маннык буоллаҕына бүтэриэххэ суоҕа диир була. Ол иһин дьонтон иһин үөрэммит. Димаҕын эппиттэрин курдук биһиги дойдубутугар оттон үчүгэй бааты бөрүнэһэн отличный буолук маннык диэбит. Манна буолан кэлбиппитигэр үчүгэйдик кэһэттилэр. Ол иһин буоллаҕына ойуурга кытта тэҥ мас суох диэбит курдук онно билэппит. Үчүгэй уолаттар, кыргыттар бааллар эбит. Ону учууталлар ону машина депаттар отличник эрэ туох эрэ урут билигин билэҕин туһуохту диэбит. Вот ону биир тренинг түгэн баар биһиги омук сиригэр кылааһынан үөрэнэ барбыппыт. Онно эмиэ математика учуутал математиканы үөрэтэллэр буолар. Онон дифференциалы үөрэтэбит буолла. Дифференциал үөрэтэбитигэр математика учуутала хараачаны маннык доскаҕа оҥорбута уонна бүгүн маны манныгы ото үөрэтиэхпит маннык хайдах оттууру диэн кэпсиир буолар. Ону биһи уолаттарбыт этэллэр. Э биһи маны билэбит диэтилэр. Ону итэҕэйбэтэ биһибит хайдах маннык билиэххитий диэн. Ону Федора Валик диэн одноклассниктаахпыт, ол кини буоланна эмиэ уоттуубун диэтэ. Оччо таҕыс эрэ диэтэ. Доскаҕа тахсан баран уол буолана эппиэтин эрэ уһуйар. Биһини оттону көрөбүт. Маны быһалыы хайдар уһуйбут. Ону математика учуутала көрөн баран, ээ, сыыһа диэтэ. Ону буолана ким Алик, ото биһи английскайдыы үчүгэй билбэт ол кэмҥэ. Маны Миэлин ылан туттарааччы уонна досканы көрдөрөөччү. Кытаат диэбит курдук. Киһибит хуоттаата этэ. Маннык маннык гынаҕын, онтон маннык гынаҕын, онтон маннык гынаҕын равно ой бөҕөтө. Онтон бүтэһигэр эмиэ ол же пеккэ хаалбыт. Наһаа хойда. Ону ыйытар, эһи бары батталлар Биир кылааһына олороллор. Бары Мин мин уруокпар дьымахтан Оннук интэриэһинэй оҕолор Бу өссө биир интэриэһинэй туох баар этэ ити ахтыы диэбит курдук геометрия чөккүтэр уруога. Ону балаана икки ханна эрэ сууманы үөрэтэр уонна балаана бүгүн балаана маннык хадашыны теореманы дакаастыыр диэн баран Тоскаҕа уруйдаата Иван Иванович. Аксиомалары билээт билэбит. Учебникатын аҕалан. Алан бэйэтин диэн маннык кыстата кэстэ. Уонна ким уһаттаабыт дьиэтигэр барар. Теореманы дьоннор сылы хылбаан диэн курдук. Защита булабат да дигэр. Ону буолан ол биһиги онус кылаас оҕолоругар ол аҕыйах диэн баран быһаарар диэбитэ. Хаамай түргэнник 25 30 мүнүүтэннэн биир уолбут уоттаабыта. Оны мен уоттаатым быһылаах диир. Быһылаах диир. Оны чэл диир. Иванович. Көптө. Тапта уонна тетрадь маны уурар бэйэтинигэр дьиэлээ диир. Таххан бараан киһибит. Биир биир киһи бараан. Онон балаана эмиэ интэриэһинэй этэ, холобура, обычно балаана били разбордаан маннык быһаарыллар, итик быһаарыллар, бу сыыманы туһунан маннык гынабыт диэн кэпсиирдэр курдук этэ. Отой баар мааны школа учебнига суох оннук. Фумша диэн баар этэ уонна РК диэн баар этэ. Интэриэһинэй оннук кэмҥэ олорбуппут. Ким даҕаны оннук үөрэнэн көрө быһылаах. Бары балааны или Фумша үөрэммиттэр, или РЛД-га үөрэммиттэр, или РК-ҕа үөрэммиттэр. Оттон биһиги балааны РФМШ одноклассниктардаахпыт уонна РК одноклассниктардаахпыт. Онтон балааны ити ГУП биир кынатыгар баар этэ. Кып-кыракый туох учительскай баар, ити Иван Иванович хоһун үс күмүк биирэ быһалаах Кып-кыракый. Ону хайдах батаһыталарын билигин өйүм хоппот, онтон кэккэлэһэн бири Онтон второйдар, онтон там третийдэр, первыйдар, онтон түгэҕин диэки ол куукуна тоҕо биэс сыллаах выпускниктар Онтон бу бүгүн ахтыы киэһэ барда. Онон буоллаҕына эһиэхэ барыгытыгар үөрэммит сылларгытын үчүгэй баҕатык ахтыҥ, санааҥ, хаһан даҕаны эргиллэн кэлбэт үтүө ыһыллар диэн төһө даҕаны ол ыһыллыы-тоҕуллуу буолбутун иһин биһи ону улаханнык хайда эрэ билбэккэ хаалбыппыт быһыылаах. Ол кэмҥэ автобус сүүрэр Россаха диэн газель Россаха лизинг диэн проеһа алтан куойкалаах. Доллар былаана 5 сокуойуттан арыый турар. 5 сокуой. Уонна босхо сарай диэн автобус. Ол былаана босхо. Ону дьоннор ынырыктык хаччы төлөөн тураннар оннук автобуһунан дьаллар. Анан балана холобура билигин доллар сыанатын автобус сыанатын кытта примерно тэҥнээн эмиэ көрүөххэ Тэҥнээн көрүөххэ наада буолла уонна дьиҥ сыаната дигэр ол автобус проезтааҕар чэпчэки буолуохтаах баҕалаах. Барыгытыгар туйгун доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Махтал. Оскуолатааҕы сылларын кыратык ахтан-санаан аҕыйах күнүлэригэр көрдөһөбүт. Гимназическай класстартан хаалаан үөрэммит, 2003 сыллааҕы выпускникка лицей, биир лицей эрэ буолбакка, бүтүн саха эрэ киэн туттар спортсменыгар, дуобатчытыгар Николай Стручковтан көрдөһөбүт. Күннэн бастатан туран бу кинигэ үөрэхтэммитинэн, маннык улахан үлэ түмүктэммитинэн кинигэ Секундочку. Бу эйигин аан дойду хас төгүллээҕитин уолла чемпиона, гроссмейстер Николай Кинигэ тахсар үлэлээбит туһугар дьоҥҥо барытыгар махтанабын, эҕэрдэлиибин. Зоя Петровна, Иван Ивановичка тахсан туран Мин бэйэм курдук 96 сыллаахха Бэһис класс саҥа аһыллыбыта. Колледжка онно биһиги бастакы оҕолор этибит. Бэһис класстан үөрэммит. Колледжка киирбит. Онтон 2003 сыллаахха элбэх сыл устата үөрэммиппит. Уонна ол кантан икки колледж лицей буолбут эбит. Онтон бу получается биһи это Ийэм оҕото выпускник именно колледж бэһистэн он биэскэ үөрэнэн бүтэрбит оҕолор буолабыт. Биһиги то Анна Ивановна конструкпут этэ, бэһис класстартан уонна үчүгэйдик барыларын учууталларбытын ахтабыт, аныыбыт Инара Степановна үөрэппитэ, Надежда Ильинична, Виктор Филиппович да оксан бары учууталларбытын учууталларбытыгар махтанабыт. Бу оскуола кэмэ кытык олус хаамай үөрүүлээх биһиэхтэн счастливый моменты жизни пошли буоллайы биһиэхэ. Онно билигин бу оскуолабыт бэйэтэ дьиэлэнэн Олус үчүгэй дворецкаттан кини күөнэх тылларыттан оҕолор үөрэнэллэриттэн биһи үөрэбит. Манна хас да билин кэнники вот ассоциация выпускников диэн баар буолла. Үчүгэйдик үлэлииллэр, элбэх тэрээһиннэр ыыталлар, онно барытын көхтөөхтүк кыттабыт, куруук кытта бу үөрэ-көтө кэлэбит. Олорон квиз да буоллун, бу, например, спартакиаданы Былырыын буолбута, быйыл эмиэ иккис буолаары турар, холобурун онно эмиэ биһиэхэ кэлэн кыттабыт, оскуолабытын булааппыт. Оскуоланы хылларын санаан кэллэххэ, олор олус элбэх үчүгэй тэрээһиннэр буолаллар этэ. Олор неделя миф диэн биһи диэбитэ биһилээн математиктар, физиктар этибит, да, физмат кааһыттар бүтэн это математическай это точнее физическай туспа этэ. Биһикэмитэр математическай туспа онно холобурун ол это биһиги быс холор футболу киллэрбит быс болот наверное бастакынан футболу хаалар иннигэр билин коробка турар онно кэлэ тохтоһох этэ мээнэ туохха фольгаттан туохтартан оттон редактортан ең барда турар баран анньыр түбүт хас алтыс класстан хас сэттис класстан даҕалаан онно хас күн аайы олох киэһэ хойукка дылы ардыгар олох кыһын минус төрдеҥҥэ кыдыран үөрэтэбит унтуулаах туохтаах илиибит олох маннык тоҥон хаалар этэ онно сэттис корпуска киирэммит батареяҕа үөрэтибит иттэ туохпун да хатан туппат буолар буолуохпут малбытын маннык Илиибитин хатарарга улам бараммыт тиийэн, оннук туран иттэн бараммыт дьэн иһигэр дьиэбитигэр барар этибит. Оннук фаната футбола диэххэ, ол кэннэ дьэ билигин холор быйыл бастакы выпускниктарга чемпионат буолбута бу хайын этэ эмиэ олус бу холор билигин школа бэйэтэ футбольнай полялаах ол эмиэ В общем, математическая базата кэҥээн иһэр. Этим это оскуолабыт дальше хайдан истин. Бүгүн мин гуманитарный класс выпускнигабын. Билигин буоллаҕына историческай факультетка бакалавриаты бүтэрэн, магистратураны бүтэрэн бу оскуолаҕа иккис сылбын отун тастан кэлэммин үлэлии сылдьабын. Наһаа эппиэтинэстээхтик оттон сыһыаннаһабын. Тоҕо этэ ити сэттэ сыл учуутал история учууталыгар үөрэммитим тухары баччалаахтык толкуйбатаҕым. Онтон манна уонна күн аайы кэлэрбэр олох экзамен туттар кэлэр курдук ананабын бэйэбин. Тоҕо эттэххэ, гуманитарнай класс былырыын тэриллибитэ 30 сылы манна бэлиэтээбиппит. Онно ылан көрдөххө, историктар хотун олоҕу аҕыйахпыт, аҕыйахпыт да диэн этэллэр. Онно Иван Иванович бэйэтэ этэринэн кэлиҥҥи сылларга историянан олох үлүһүйдүм диэн этэр. Ону бары даҕаны көрөргүт буолуо, куруук ыстатыйа ааҕар, историяны киэргиир. Онон буоллаҕына, бу оскуолаҕа оҕолорго история уонна обществознание уроктарын биэрэ сылдьарбыттан олох киэҥ туттабын даҕаны уонна наһаа эппиэтинэстээҕин тыллабын. Бэйэм буоллаҕына, бу маннааҕы университетка студгородок директорын иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччытын үлэлиир төрдүс сылбын үлэлиир бу студгородокка. Уонна туох диэн тиэмэтэ. Биһи буоллаҕына элбэх киһиттэн манна үлэлии сылдьабыт туохха именно организаторство, дьону түмүү, халайыы үлэтигэр, онтон бэйэм билэбин, онтон үөрэнэ, ымсыыра көрөбүн, быыһыгар ото куруук биир маннык түгэннэргэ оҕо истэбин. Бу биһиги учууталларбытын Зоя Петровна, библиотекарь Любовь Николаевна, Саргылана Ивановна бу кинигэ тахсыытыгар сүҥкэн кылааттаах учууталлар. Ол этэххэ, бу маны редакциялааһын, суруйуу эрэ буолбакка, самай 50% успеха организаторскай способностьтан туллара буолуо дии. Ол туһунан ким даҕаны аһардыбата. Түмүү дьону кытта сибээс булуу, дьоҥҥо хайдах эрэ ылыннарыылаахтык дьону кытта кэпсэтии. 2020 сыллаахха 5 сыллааҕыта, ол аата 5 ол инниттэн материал хомуйан саҕалаабыттара 20 сыллаахха биһиэхэ тарҕаһадьыбыттара студент студентнаан бүтэн эрдэхпитинэ туох диэн Ыстатыйата хоруйан ыыт диэн. Толоҕун быһыылмаппыт буоллаҕа дии. Кыргыттар бастакы күннэригэр ытыыллар этэ. Олар дойдуларын ахтаннар буолуо. Уонна биһи даҕаны ол киһи ахтыбат диэн ханна даҕаны суох. Биһи даҕаны испитигэр уйадыйар этибит. Онно уонна биирдэ Скупая мужская слеза диэн аттылар да. Түһэрэн ылбытым ох момент. Уйбаан Ивановичтаах буоллаҕына бу оскуола киириэҕиттэн күһүн аайы сэбирдэх мас сэбирдэҕэ түһүөн иннинэ оскуола территориятын отун охсоллор. Бат бэйэлэрэ бэйэлэринэн Ырбаахыларын сиэҕин ньыппарынан баран бэйэлэрэ тахсан эмиэ кэннэ тохсо сылдьар булааччылар бу бастакы кэлбит сылдьар бу оскуолаҕа уонна биһиги бастакынан киирбиттэр бар. Испиэскэ хатын биһиги ылбыппыт бастакы. Туох диэн. Тон арый биир ыйааста Дьиэбин умуннум, чэһин үөрэнним, умна сатыырдахпына киэһэ дьиэлээһин аҕана биэс алталар диэки тахсан баран истэхпитинэ били отохсууннан сыта аайым. Бэйэм буолан ол ыйаҕа иннинэ оттоон кэлбит киһибин дьэһин арыгы киһи умнан эрдэхпинэ Уйбаан Ивановичтаах от охсоллор онно кыратык испэр маннык таммах түһэрэн ылбытым. Дьэ, онон булааны хайдара дьэ онтон ол барыта хардыммыппыт, ол барыта хардыммыппыт ийэ тапталын, дьиэ ахтылҕанын умнубут. Түргэнник ахтылҕана хардыбыппыт бу интернат иитээччилэриттэн, интернат үлэһиттэриттэн тутулуктаах барыта ылан кинилэргэ тыстыыһа бар интернат даҕаны Түүҥҥү сыралаах үлэ быыһыгар оҕо сайдарын, творческий, спортивно сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы дьаллар. Мин буоллаҕына бэйэм интернат киирэн бараммын үҥкүү куруһуогар Евдокия Ивановна киириэхпин баҕарбытым, эрээри ылбатаҕа миигин. Ылбатаҕа. Ол кэнниттэн абараммын студенныы дьоммун бэйэм үҥкүүлээбэтэҕим диэбэппин үҥкүүлүүбүн, үҥкүүлээбитим. Уонна студеннары тэрийэн сэттэ улууска һырыннарбытым. Бэйэм оҕотоҕун. Онон буоллаҕына чугастааҕы улуустары барытын кэриттэрбитим. Онон буолан баҕар испэр абарбыт санаабар буолуо дуу, ымсыырбыт. Ырыаҕа сылдьыбытым эрэ сатаан ыллаабым. Онон буоллаҕына Евдокия Ивановнаҕа эмиэ махталым инньэ муҥура суох. Кини оттон иккис ийэм диэн ааттыыбын билигин даҕаны хас күһүн аайы кэллэҕим аайы Евдокия Ивановнаҕа интернатым иитээччилэригэр кыракый уонна эһиилээх кэлэрим. Ол буоллаҕына 10 сыл ааста ол ситимэ быстыбатах буоллаҕына өссө даҕаны үөһэн сыл быстыа буолуо. Махтал. Сивцев Сергей Сидоровичка, пожалуйста. Уонна уопсай хаартыскаҕа түһүү буоларын эрдэттэн сэрэтэбин. Евгений кинигэ презентацияты төрүттэн Бе сөтүгү бар. Уонна бу билиҥҥи Бэйэм ааппыттан уонна бэйэм группам махталбын тириэрдим. Ото Паровар Иван Иванович бу самай наглый буол диэн это это младший. То это тем баар буолуох наука иһин теория диэн баар диэн. Мин буолар онно дьуотаҕым. Ол гынан баран Билэн Новосибирскайдааҕы физмат школа диэн наһаа Тоҕо иччиэллаахха. Икки школа дьылгым, ол гынан оттон хомойуох иһин кыай конкурска тахсыбаккабын ылбатахтара, ол иһин манна кэлэн бараммын ханна барабын диэн. Оттон биир функцияҕа ол иннинэ биир билэр уолум үөрэммит этэ. Наһаа үчүгэйдик кэпсээбитэ. Эчүгүн чоон барар барар эбиппин диэммин. Дьоммор эттим, барыппын баарбын диэн. Дьонум оттон улуустааҕы район отдел отдел народного образования баар. Онно билэр дьоннордоохтор. Короче, кэпсэттибит, ылыахтара диэтилэр. Ээ, дьэ, ну бу, ну бу, районного киирбит рекомендательный сурук ыллым. Онно корка кэллэҕим диэн. Иван Ивановны математический факультет тугар деканатыгар онно Шамаев диэн баар диэн хатаҕымна олорор эбит. Онно киирдим, онно ол соруккун туттаран истэҕим. Миин фумшаҕа олор үһү диир. Окей, хандар көрдө. Кинини диэн олорор, кэпсэтии хайдыр. Ото мен учууталларбар махтанарым диэн кэтик все-таки бу дигинен туох техтер сөптө онно вообще дигине я вот улууската кэлбиккэ улууската түрү бар техтер сөптө Аты кэпсэтэн үчүдэн там туох ханна хайдара билэн син бирден рекомендация да урулута угайнар Оны тонол саҕа судугутук улыха да Тоҕо сыллар буолар. Ол иһин киэһээҥҥи мунньах кэмигэр директор Александр Константинович этэ кэпсэттилэр иккиэн. Ону еще бары киирэн баара буола киирдин этэ. Онон оннук мушараннык киирдилэр. Онно бу икки жыл тухары үчүгэй байлыгынан интернакка. Аны ити бу Сергей Сивцевич эппитин курдук единственный күүһүнэн киирбит киһи бу баар. Эттэ дии, миигин ылан үһүгүт диибин, эс хайдах ылыахпытый диибин. Хотулла буолла ханна барыахпытый Онтон бу Фуксагер наһаа бары интернетка олорон дьаһаннарыҥҥа бичи бар оҕобутун кытта бары билсэбит. Биһиги да кытта биһигини анныбытынан да бүтэрбит оҕолору кытта юбилейдэргэ даҕаны ону буолсуйунан төрөөбүт күннэргэ Ону таһынан өссө интернакка олорбуппун эмиэ еще бары кэпсээтилэр дии интернат диэн били туох сирдэрий эмиэ даҕаны били бэйэм дьиэ тэйбиккин ол гынан баран биир студент олоҕор эҥин син биир пока босхо дьарык туппатах син биир воспитателлэр бааллар интернат заведующийлары бааллар син биир көрүс таайыылар уонна оттон туох буолла диэн Ити эмиэ эппиттэрэ дии. Мин хаамай өйдөөн көрбүппүнэн син биир эйгэтэ онно үчүгэй. Ол ата били биир табаарыһым Москваҕа үөрэнэн киһи диэн курдук мы из школы особо одаренных детей диир. Ол иһин буоллар син биир манна бу оннук оҕолор эйгэлэригэр сылдьаҥҥын син биир бастатан турда син биир бэйэҕин туттунаҕын да бэйэҕин сайыннаран деген конкуренция буолар диэн. Ол иһин буолар ол Никита Метте вот еще вот. Дэриэбинэҕэ айдан ол ол суптара тишниттэн өйдө оҕо буолан деген онно кэлэҥин оннук же оҕолорго кэлэҥин дьэ күрэхтэһии там да все батын өссө күскэ хайаан конкуренция ол иһин буолан син биир күскэ сайдаҕын онтугу да үчүгэй. Ол иһин мин бэйэм бүтэрбитин таһынан өссө икки оҕолорум иккиэн иккиэн маны бүтэрбиттэрэ. Иккиэн золотой медалист киһи киһи кыратык. Кыра киһи пожалуйста. Быйыл Онно иккиэн биир студент студенный дела. Сергей ол күүһүнэн киирэн баран аны президент буолбута. Онтон Аппадан кинигэ баһаалыста киллэрэрин эрэ президент. Хайдах киирбитин айдар, өрө көрбө. Өссө биир наада. Онно көрөрө ону буоллаана бу маннык түгэннэргэ этэн аһарар наада. Кити билим ааҕын ыарахан кэмнэргэ тоҕуону сылларга биһиги интернатон маннык өрөмүппүт дигин диэн оҕолор эттигит дии. Онтон тоҕо эти тоҕуон түс сыллар кини тоҕуон икки киирэр, тоҕуон үс тоҕуон түс сылларга берилэр. Онно буоллаҕына интернакка үрдээх ыарахан этэ. Ыарахан кэмнэрдэ. Ол онно буоллаҕына Сергей туох да үрдээх баар диэн быһыытынан чахчы дьэ оҕолору аччыктааһынтан өрүһүү улахан кылааты киллэрбит киһи диэххэ прямо Күндү коллегалар, күндү выпускниктар уонна ийэ оҕолорбут. Оттон мин дээн толкуйдум, бу икки аҥаар чаас олорбуккун өйдөөбөккө хааллым уонна маннык ханыыр буоллаахтын. Мин манна сыһыаннаахпын диэн. Оттон дьиҥинэн кэпсээтэххэ үрдээх үрдээх кэпсиэххэ мин манна сыһыаным эмиэ элбэх. Ол диэтэххэ бу Иван Иванович мин бары Үөһээ Бүлүү Знам оскуолатыттан кэлбит дьоммут уонна бу Мин Үөһээ Бүлүүгэ үлэлиирбэр даах конкурент этэ. Билэ Олимпиада комиссарны кыайыахтаахпыт, комиссарны кыайыахтаахтар диэн туох да да конкуренция. Онтон конкуренция бар буолан, хайгыы бар буолан, онон оттон мин манна республиканскай олимпиада кэлэн дьэн Алиевка грамота туттаран көрөбүн. Алгаска биэрээспиттэрин Тутумса грамотатын Алиевка туттарбытым онно. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар этилэр. Онон тан уоннаттан бу кинигэ тахсарыгар киһи буолла дии. Зоя Петровна уонна бу Николаевна мин кийиитим. Онон туох тотой киһи киһи хайдах помню Уйадыйдахына хараам уутун сотто-сотто да кэпсиэх хабырдаах дьыала. Оскуолам барахсан диэн ахтыы суруйбутум Кэлиэ баар Итинник уонна ити сылларынан бардахха мин манна тоҕон алта сыллаах кэлбитим билиитэлээх бүтэрбиттэр этэ күннээх эмиэ бүтэрбиттэр этэ холобура ити Ньургуһун аҕата Ипсэп эмиэ бүтэрдээт аны оттон туох 97 сыллаахха биһи үөһээ тахсыбыт. Эмиэ аҕа дьыла этэ, 97 сыллаахха аллараттан үөһээ тахсыбыппыт. Оо, бырааһынньык этэ. Ынырыктааҕа киэҥ площадь ыллыбыт, бэйэбит туалеттаахпыт, бэйэбит туохтаахпыт. Аны дьоҕурдар хостоннулар игин дьэ. Наһаа да үчүгэй туох этэ, түгэн этэ. Онтон 15 сыллаахха манна хаҥа дьылга ийэгэ кэлбиппит этэ хаҥа дьылга. Онон биһи хадара хаҥа дьылга көһөн көһөр идэлээх этибит. Онон кэлэр ханна көһөрбүт эбит Хаҥа түннээхте, хаҥа түннээхте, хаҥа дьылга онно оҕолорбутун онно көһөрүөхпүт диэн онтон эрэнэ саныыбын. Онтон Быһааннаах дьоннор тиэрдиэхтэрэ диэн этиэххэ. Уоннаттан бу улахан үлэ түмүктэммитинэн долгуйан тураммын барыгытын эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу үлэ салгыы бара туруо, салгыы харда туруо. Уоннаттан оҕолорбут Төһө да буолбутун иһин ити эмиэ Никита этэн ааста холобура туох дьыл күн ааһан иһиэ оннук барыта куруллубут суоруллубат онон куруллубуту кэлин биһи оҕолорбут биһи иһиэннэрбит эһи оҕолоргут эһи иһиэннэргит көрүөхтэрэ истиэхтэрэ онно дьоһуннаах үлэ тахсыбытынан барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Петровнаны, Любовь Николаевнаны уонна бары коллективи бу кинигэ тахсыбытынан эмиэ өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Ыарахан баҕайы, икки киилэлээх диэбиттэр. Онон туохтааҕа сытан эрэн ааҕайаҕыт. Олорон эрэн иин остуолга ууран олорон. Били киһи эрэйин быһытыа диэтэр. Дэҥнэниэххэ сөп Хэп ити биир. Уонна буоллаҕына бу хэп бу Зоя Петровна таптыырыма. Икки кинигэ тахсыбыта хэптиэ. Икки кинигэ иккиэн маннык өҥнөөхтөр Или өҥ куонкуруһу булбута хэптиэ. Күөх өҥ баарата, чөктуох аатын өҥнөр бааллар этэ, ол күөх утаһын уруһуйа. Оттон бүтэһигэр ким бу кыайбыт буолбута. Ото ол үчүгэй. Ол гына тэбин Зоя Петровна диэн бу маннык өҥнөөх үһүс кинигэ тахсаары турар. Онно бэлэмнэнин таах төрдүс буолар буоллаа дии. Илья Гаврильевич Кыһымбаайга кинигэтэ. Бу бастакы кинигэ Виктор Филиппович кинигэтэ этэ. Эмиэ маннык өҥнөөх. Онтон Зоя Петровна бэйэтин киэнэ. Онтон бу кэллэ, уонна дьэ ол туох диэтибит? Илья Гаврильевич кинигэтэ. Мен манна ыстатыйабын өттө бу Виктор Филиппович этте диye. Зоя Петровна этер хуруй диир, onu була мен манна кынабын диye. Миэхэ Владимир Владимирович карантин биэрбэтэ аһатты. Икки сылы быһа уруйбутум кырата. Ити ити ыстатыйабын онно то ааһатаарыҥ ити икки икки сылы быһа ордонон тугу баҕайыны диэҥҥит. Сөп, онон туран дьэ бу сүрдээх туох үлэ түмүктэннэ. Ол үчүгэй уонна оттон мин эһигини туох диэн ыҥырабын диэ. Оттон дьиҥэр мантан хантыы ол 75 сылы суруйар кыах суох. Онон буоллаҕына кыра-кыра ол бу маннык чэ холобура кылаастар, интернат иҥин тустарынан иҥин мэһэн эбэтэр сылларынан кэрчиктэр иҥин оҥорор наада буолуоҕа дии саныыбын. Үлэһиттэр иҥин биографияларын иҥин справочник иҥин курдуктары ол онно выпускниктар даҕаны бу үлэһиттэр даҕаны бэйэҕит баҕатынан проект оҥороҥҥут үлэлиэххэйин көрөҕүт биһиги биир биэс кассета оҥордугут дии биһиги самое главное подписка оҥорбуппут дии ону буоллаҕына выпускниктар просто үчүгэй баайтык хомуйдулар дисциплиналаахтык онон барыта Сөбүгэр ити туохтанна хаччытын да хомуйдубут, кэмигэр төлөстүбүт. Онон буоллаҕына оннук ити халгы баран иһэхтэ, ол онно ким эрэ хаччы, ол бюджет иһин хаччыт иһин былдьаһар кыах да суох. Сөп, онон дьэ өссө төгүл барыгытыгар махтал. Сүрэхтээтибит, биһирэмнээтибит. Уонна оттон бу отоҥос көрдөх оскуолабыт барахсан турар да турар, онтон үүнэн хайдар уонна хас биирдии выпуск бэйэтэ туспа дьылҕалаах, туох эрэ иһин биир уратылаах, хатыламмат хартыына диэн уобарастаан этиэххэ, төһөлөөх көлүөнэ охсуллан аастаҕай биһиги оскуолабытынан, төһөлөөх үгүс көлүөнэ өссө даҕаны үөрэниэ турдаҕай. Уонна оттон бу кинигэ көлүөнэ ситимэ буолуохтун. Уонна оттон бу кинигэбит кэлэр кэнчээригэ кэскиллээҕи түстүөхтүн, үлэлээн, үөрэнэн ааспыттары үүнэр көлүөнэ билиэхтин диэн тылларынан бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Махтал!